Kini Jaya Teknik Servis hadir di Kota Gresik, melayani servis kulkas, freezer, showcase, dan mesin cuci di Kota Gresik. Kami buka setiap hari, melayani servis panggilan untuk area seluruh Kota Gresik dan sekitarnya, seperti Balong Panggang, Benjeng, Bunga, Terme, Drio-Reo, Duduk Sampeyan, Iketi, Kebomas, Kedamaian, Manyar, Menganti, Panteng, Sangkapura, Sidayu, Tambak, Ujung Pangkah, Ringinanong, Ugun. Jika kulkasmu rusak, jika mesin cucimu rusak, tidak perlu beli baru. Kami solusinya. Yuk segera hubungi Jaya Teknik Servis melalui WhatsApp di nomor 0896 8252 2982.